Timpla umon kapsa. IKEA Supreme 8-in-1 Coffee. IKEA Supreme 8-in-1 Coffee. Santon Plus Coffee Mix. Ako nga pala si Mark, call center agent. Katuwang ko sa araw-araw na duty ang Santon Plus Coffee Mix. Di ako nakakaramdam ng antok at pagod. Always akong alert. Try ninyo ang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee. Sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing man wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, itinananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 ingat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agngina. Inika na tayo pa'y, iti may samanen nga Domingo, tapno agadal tayo, kadag iti napatay ka sa sauna. Dahito iti timek tumawawag tiletang, dahito iti kabsat yu Brother Carlos Romero. Ket awisek marod, dagiti amaming agbuybuya, dumdumngeg, kaya namin nga makasaksi iti daytoy, ngagtamed tayo pa iti panagkararag, sakbay ngagtultuloy tayo, tintay panagadal, kadag iti sasao, ti Diyos. Amami ken Diyos mi nga nailangitan, iti daytoy nga oras sapo iti agsapa, ital daw ti Domingo at kami manen. Nga umay ken ka, iabkas miya po ti panagyaman dayaw. Ken namin na po, nga kinaimbag en parangarang mo kada kami. Iti panangitultuloy mo o Diyos, iti panakasustener dagitoy nga araramiden mi kang runaan na, daytoy nga programa. When o Diyos, amumi nga da kayo ti Diyos, ngawan kapada na. Da kayo ti Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Kaya namin nga mamati kada kayo. Tapudno nga da kayo ti Diyos, nga awan ti kapada na. Bueno Diyos, da kayo ti nang parswa, da kayo ti mangted ti biyag, da kayo metlaing tadapan nakabalin na nga mangala, dahi ti nga biyag kin mangisubli metlaing dayto. Nga rodama, bendisyonam nga roti tunggal maysa, ket patuloy nga isublimiti panagdayaw ken panangisublitid gloria kada kayo. Gapu iti napataganagan ni Jesucristo nga pumi. Amen. Kakabsat ken gagayem ti bulan ti Hunyo. Ti suheto tayo ti panakananay. Panakananay ti tunggal maysa kada tayo. Nga sala nga mamati ken Kristo no diket makipagpaset tayo. Iti panagrigat na ken patsen tayo nga isuna ket umay nga mangala kada tayo ken papardasen tayo kakunasan tayo lang nga mamati iti susublina no di ket papardasen tayo iti panagsublina nga mangala kada tayo tapno makipagtaing ken kuana ken iti ama iti agnanayon isu nga ti suheto tayo ti daytoy nga agsa pagagayem ken kakabsat isu ti panakananay ti amin apan nakaananay. Ulitek, ti panakananay, ti amin apan nakaananay. Tinananay apan nakamuli, ti ayat ti Diyos, iti tao. Wen kakabsat, tada ito'y nga ayat, iso ti galad, iso da iti ti kababalin, da ito'y ti kinananay ti Diyos. Iso nga tarigagay ti Diyos, ken mismo ti bugbugtong anak na nga ni Kristo, nga maadda kada tayo, daytoy. Isu daytoy ti urayan da. Ururayan ni Ama,
orurayan ni Kristo nga maadda kadagiti amin amamati ken kuana kadagituyen a panawen. Isa kunanan ni Apostol Pablo gagayem ken kakabsat iti Colosas 3:14. Ket kang runan na kadagiti abanbanag agkawes kayo iti ayat. Isu ti singgalot ti panakananay. Ngarud kakabsat ken gagayem. No adda kada tayon dayti nga galad kayat nangasawen adda tayon iti panakananay. Akas iti galad wenno kababalin iti Dios. Isu nga daytoy ti urayen ti Dios. Amay panayag iti tunggal mamati ken kuana ken Kristo kadagituyen a panawen. Ket no may parangarang daytoyen ti sangalubungan anya ti kuna tinasanto na kasuratan. Umayen ti panungpalan. Umayen ni Kristo a mangala kadatayo. Anya ti kuna na Apostol Pablo iti daytoy nga ayat ngadda ken ni Kristo ngadda iti Ama. Kasi man ti kuna nakakabsat iti umuna Korinto 13. Ti ayat ket naanos ken naasi. Ti ayat ket sana naapal wenno napasindayag. Sana natangsit wenno naalas ti kababalin na daytoy. Saan daytoy a mga managin bubukod. Sana nakang agpungtot wenno saan ngagbilang ti biddot. Saan ngagragu daytoy ti sana nalinteg. Ngem ket di agragu daytoy iti kinapudno. Ti ayat anusan na amin na banbanag. Patyan na ti amin na banbanag. Adan iti talek may papanti amin na banbanag. Kenibturan na ti amin na banbanag. Ti ayat ket saan ngagpatingga. No dadagiti padto mapukaw danto. No dadagiti pagsasao agsardeng danto. No dati panakaammo mapukaw danto. Ngem ita, kunana ti versikulo 13, agtalina eddag iti atallo, pamati, namnama, iti masakbayan, ken ayat. Ngem ti kadakkelan kadagitoy, ket ayat. Ngarud kakabsat ken gagayem, daytoy ti urayen ti Dios. Urayen ni Kristo, ama kita kadatayo. Akasmet tinay parangarang ideal daw ti Pentecostes. Kadagiti imuna nga iglesia ni Apo Jesus. Isu nga kunana iti Testimonies Volume 6, 401 paragraph 1. Ti ayat ni Kristo, ti ayat tayo nga agkakabsat. Ti mangpaneknek iti lubong, anak ikadwa tayo ken ni Jesus. Ken nakasursuro tayo ken kuana. Kalpasan na, maiwaragawag to ti mensahe ti may katlong anghel, daytoy ti ebanghelyo. Iti maududi nga laldaw. Ket iti napigsa nga ikis kahit nga asawen iti adda pannakabalin ti Dios. Pannakabalin ni Kristo. Ti Espiritu ti Dios, ti Espiritu ni Kristo. May parangarang daytoy nga ayat. Iti entero adaga. Ket malawagan to iti dayag ti Apo. Ket intun nan anay may panayag ti kababalin ni Kristo kadagiti tattao na kalpasan na umayton amangala kadakwada akas kukwana. Iti Christ Object Lesson, page 69, paragraph 1. Kakabsat ken gagayem, saan nga inton umay ni Kristo ti panakaan anay ti kababalin tayo. No di kat sakbay nga umay isuna. Takunana, inton na anay amay panayag ti kababalin ni Kristo kadagiti tattao na kalpasan na umayton amangala kadakwada akas kukwana. Mamuli nga umununa ti kababalin ni Kristo kadatayo. Sakbay nga umay isuna amangala kadatayo. Ket iti yasideg ken Kristo kapitulo 1 kastiman ti kuna nakakabsat. Ti nga parswaan wenno naturalesa ken ti sao ana ipaltiin. Nature and the Word of God. Agpadada ang mamaneknek iti ayat ti Dios. So nga ti ayat ti Dios, mapaneknekan tayo. Babaen kadagiti, pinarswana, ken iti naisurat, anasantuan, akasuratan. Dagitoy ti mangipanayag, mangpaneknek, ti dakkel, di matukod, nga ayat ti Dios. Nga iso daytoy ti galad, wenno kababalin ti Dios. Nga maadda kuma, kada tayo, nga napukaw,
idi kada Adan kineva, idi nagsalungasing da, iti bilin ti Dios. So nga ni Ama tayo sa dilangit, isot ubog ti biyag, ken sirib ti ragsak. Kitaem, dagiti nakaskas daaw, ken sirib ken ragsak. Kitaem, dagiti nakaskas daaw, ken nagkakapintas abanag, iti nga parswaan. Panunutem, tinakaskas daw apan nakaaramid da, saan laeng ngagpay ti pakasapulan, ken pagginawaan iti tao, no diket kadagiti amin na parswa asi bibiyag. Gagayem ken kakabsat, no adda kasta akababalin tayo, akas iti Dios ken ni Kristo, addan ti ayat ti Dios kada tayo. So nga ko na nakakabsat, ulitek, panunutem tinakaskas daw pan nakaaramid da, saan laeng agpaay ti pakasapulan ken pagginawan ti tao, no diket kadagiti amin a parswa asi bibiyag. No dariknam iti daytoy iti padam na parswa. San lang nga tao, urepay kadagiti animales, urepay kadagiti mulmula, amin nga makita tayo. Adda dayjay panagrikna, nga no nya ti marikriknam, kasta kumamot ti marikriknada. Wen kakabsat ken gagayen. Isu nga tilawag ti init ken ti tudo. Isuda ang mamaragsak ken mamalasbang iti daga. Dagiti banbantay ken baybay ken tayak. Pada da amin amang ibaga kada tayo iti ayat tinamarso. Kumusta kada tayo? Nga da tayo ti agkunkuna nga anak na tayo ti Dios. No dagiti nga banbanag ket mangiparangarang ti ayat ti Dios. Kumusta tayo kakabsat? Da tayo kadimot ti mangiparparangarang daytoy nga ayat ti Dios kadagiti pada tayo nga tao ken amin nga pinarswa ti Dios. Isu nga tinaimnasa sa uni David, mabasa tayo. Kunana kakabsat iti Salmos 145, 15-16. Dagiti matmata dagiti isu amin, agur uray daken ka, ket sika itdem kadakwada ti taraunda. Ti may tutup at tiyempuna ukradem, ta imam, ket pennekem, ti tarigagay, ti isu amin, anabiyag. So nga makita tayo kakabsat, adayi panakapnag. Wen kakabsat, takayat ti Dios ang mapaneknekan tayo, nga da Dios ang namarswa kada tayo, ket ti Dios ket adda ti makunkuna nga ayat, ket dayti nga ayat isumot ti mang pennek kada tayo. Tapay, no dadaytan kakabsat, adda di kapya, talna, ken sariked-ked tayo. Uray sa dinot papanan tayo, uray niya nga panawen, uray sa dinuman, wano siya sinuman na tao, ti makatimpuyog tayo. Isa ko na ti Diyos inaramid na iti tao, nga awan kurang na, iti kinasanto ken kinaragsak. Kinasanto ken kinaragsak. Ket tinaimna sa daga, iti kagapgapuna iti ima tinamarsua, awan anyaman nga agrokop wenno aniniwan nilunod. Kayat nangasawen, perfecto. Amin a pinarsua ti Dios. Ngem ti panakasalungasing tilinteg ti Dios, tilinteg ti ayat. Taik not kakabsat, linteg ti ayat. San nga linteg ang mamilpilit, mangperpersa. Tudikat linteg ti ayat. Adaf waya-waya, uno freedom ti tao. Isot nang yeg ti kinaay-ay ken patay. So nga ti panagsalungasing, dayti nga linteg ti ayat ti Dios. Dayti kakabsat, ti makagapu. Nuapay nga ti lubong nga pagbibiyagan tayo. Ket kunana, nakaay-ay-ay. Ken, imay ti patay. Nupay kasta, ititeng nga ti rigat akas na ibunga ti basol, at damay parparangarang ti ayat ti Diyos. Na ilanad at ti Diyos, inlunod na ti daga gapu iti tao. Wakas ko na ti Genesis 3:17. Ket ti ebidensya ti siit ken ti kasumba. Wenno dagiti pakarigatan ken pakasuutan isuda amang bannog ken mangpadanag iti tao iti panagbiag na. Hankadi dagitoy ti banbanag nga mangpadpadanag kada tayo. Anya kanu dagiti kas iti siit ken kasumba. Wenno dagiti pakarigatan ken pakasuutan kada tayo.
Dagito iti mangbannog, mangpadanag iti tao. So nga dahil stress, tension, anxiety, worry. Anya ti makagapu kakabsat? Basol. Basol when kakabsat. Isu nga kunana, numanpay dagito nga siit ken kasumba, pakarigatan, pakasuutan, mangbannog ken mangpadanag, kunana kakabsat. Naituding da, ngagpay iti pagimbagan tayo. Pagimbagan. No, panunutin tayo. Nga dagitoy kat inpalubos ti Diyos. San ka pagayatan ti Diyos? Inpalubos ti Diyos. Tapno makita tayo, marikna tayo, mapanunot tayo. Nga dagitoy kat para ti pagimbagan tayo. Tapay, leksyon, apakasursuruan. Akas may sa apaset, ti masapul apakasursuruan na iti gakat iti Diyos. Ngagpaay iti panakaaon na iti dadael ken panakay pababa nga inaramid ti basol. Tilubong numanpay natnab saan abiig a pagrigrigatan ken kinaayayay. Iti metlay sa nga parsuaan adda makapanamnama ken makaliwliwa adamdamag. Ada sabsabong kadagiti kasumba ket dagiti sisiit narkusanda kadagiti rosas san kadi so nga makita tayo nuan niya ti resulta tinaaramid ti tao ket in parangarang dagiti pinarswa ti Dios idi awan ti sisiit awan ti kasumba ngam gapu iti basol rimsuada so nga makita tayo ti pannakabalin ngagtigtignay iti tao nga pinarswa ti Dios ken ti pannakabalin ti Dios wen kakabsat no kasanumet nga simret ti pannakabalin ti kabusor ti Dios nga nang patubo kadagitoy nga awan pay idi. Ket umuna nga punto kakabsat nga mangiparangarang wenno kayat ti Dios nga mangpasubli, mangpamuli iti tao daytoy nga ayat. Ket kunana pamaneknek ti sanga parsuan. So nga dagiti amin na pinarswa ti Dios daytoy ket mangpaneknek iti dakkel nga ayat ti Dios kada tayo. So nga titunggal agukrad abusel. Ken titunggal balikuskos ito mugtubo aruot. Adda anay surat ti Dios isut ayat. Isu nga amin gayam a pinarswa ti Dios. Makita tayo ngay parparangarang da nga ti Dios ket ayat. Mula man wenno animal man wen kakabsat iparangarang da ti dakkel nga ayat ti Dios. Kumusta tayo? Nga da tayo nga pinarswa ti Dios. Iti kaladawan na. Iparparangarang tayo nga tamot. Panagnakan tayo nga tamot. Nga ti Dios ket aya. Iso ko na nakakabsat ken gagayem. Dagiti makayayo nga agtaytayab. Amang punno iti tangatang. Kadagiti naragsak akantada. Dagiti napintas ti kolorda asabsabong. Amang bangbanglo iti angin. Dagiti nangato akay kayo iti bakir agraman nawadwad ken lang to abulbulong da isuda amin paneknekanda ti naasyan ken naamaan a panangaywan ti Dios tayo ken ti tarigagay na a mamaragsak kadagiti anak na. Oh, what a God we have. Daytoy ti Dios ni Abraham, daytoy ti Dios ni Isaac, ni Jacob, daytoy ti Dios nga mamati ken kuana. Wen kakabsat ti sao ti Dios iparangarang na ti kababalin na. So nga tinaparswa ken iti sauna mangiparangarang ti galad wenno kababalin ti Dios. Isumet lang imbunan nagna ti di matukod nga ayat ken asina. Idin kararag ni Moises iti Exodus 33:18-19 iparangmu kanya dawatek ken ka ti dayag mo. Ti Apo daytoy ti sungbat na ipakitak to amin nga imbag ko iti sangom. Ipakitak to amin nga imbag ko iti sangom. So there will be a manifestation. No kasano nga in manifest, in panayag ti Dios ken ni Moses. May panayagmet kada tayo. Tapno maipanayagmet kada tayo. Daytoy nga galad ti Dios kadagiti aglawlaw tayo. So daytoy ti dayag na wenno kababalin ti Dios. Ti Apo limabas iti sango ni Moises. Ket imbunan nagna iti Exodus 34:6-7. Jehovah Dios. Ama na nga asi ken managparabot
na inayad ngagpungtot, ken naglaplapusanan ti kinaimbag, asi aayat, ken kinapudno. Manalimet-met iti kaasi, asi aayat, amaypay kadagiti rinibribo, mamakawan iti kinadakes, ken salungasing, ken basol. So nga makita tayo ti galad, wenno kababalin ti Dios. Kumusta tayo kakabsat? At nga tamit ti kastoy agalad kada tayon, numan pa'y idikat awan pa'y, tarigagayan ko matitunggal maysa, nga mabalbaliwan, ken maadda kada tayo, dagitoy nga galad ti Dios, kada tayo. Kunana pa'y kakabsat, natanang ngagpungtot, nabaknang iti kina managayat. Akas ko na ni Hunas 4:2, ken ni Mikyas 7:18, ti pagayayatan na, ti kinamanagayat. Ti pagayayatan na, ti kinamanagayat. Isu nga day ti kakabsat. So nga nagswerte, wano nagasat, dagiti anak nga kadagiti naganak da, sanda kas lakas tila. Uwan kakabsat. Tanay yanak, ti kadwan dito'y Pilipinas, nga adda influensya, iti Kastilan. So nga nakak, ay. Tapay, makita tayo no kasano ti panagdisiplina, dagiti Kastila iti. Ket ti Diyos, sana kasta. Uwan kakabsat. So nga kayat na nga mabalbaliwan ti galad tayo. Da tayo nga naganak, umuna nga mabalbaliwan. Tasyak mismo, kasapulak ti panakabalbaliw. Isu nga makita tayo ti reflection na daytoy, mismo iti pamilya tayo. Kumusta dagiti anak tayo? Uwan kakabsat. Isu nga da tayo ti pagsarmingan, dagiti anak. Da tayo ti tultuladen, dagiti anak tayo. No managayat tayo, managayat damen. Ngam no naunget tayo, naunget damen. Saan ka di? Kakabsat ken gagayem. Isu nga iti may kadwa nga punto. Akayat ni parangarang ti Dios iti daytoy. Naising galot tayo ken kuana. Naisang galot. Kaslaman ti agasawa. Kasi ti aggayem. Kasi dadagyan ng repot kadakwada. Nga saan nga mamagsina kadakwada. Isu nga ti Dios insing galot na dagiti puso tayo ken kuana. Ama aramat dagiti di mabilang atanda sa dilangit ken iti daga. Isu nga ti panakaaramat dagiti banbanag iti sa nga parsuaan ken dagiti kapasnekan ken kasasamitan nga ayan ayat anay dagaan amabalin at tukuden ti puso ti tao sapsapulen na ngay parangarang ti bagina kada tayo. Ti bagina kada tayo. Kayat day sungar day ti ururayan ti Dios nga may parangarang kada tayon ita apanawen. Tapno malpasen ti trabaho ti Ebanghelyo apan nakakonverter dagiti amin amamati. So nga no pay kasta dagitoy agkurang da pay laeng amang ipamatmat iti ayat na. Wen kakabsat sino nga itinaan-anayen nga makay parangarang ti ayat ti Dios. Bagi tayo para iti sabali nga tao. So no man pay na ited amin dagitoy a pamaneknek ti kabusor ti imbag binulsek na ti panpanunot dagiti tao. Tapno kitain da ti Dios ang napakuyugan ti butbuteng. Ipagarup da nga isot maysa a naunget ken din mamahawan. Kasta kakabsat ti kaadwan nga naimula idi unana ditoy nga nasyon ti Pilipinas. Wen kakabsat daytoy ti marukatan kuma kada tayo. Tapno man anaya makunkuna nga ti Pilipinas the only Christian nation in Asia. Ti kinapudno kuma, ti sasao, ti Diyos, ni Kristo kuma, ti may mula, iti tunggal Pilipino. Saan lang ti Pilipinas, uno Pilipinos, no di ka tintero kuma, alubong. Wen kakabsat. Isu nga kuna nakakabsat ni Satanas inturong na ti tao, amang iladawan ti Diyos, akas may sana biyag at ikang runa na kababalin na, isu tinainget, a hustisya. Tayta tinasaksyan tayo nga Pilipino. Wen kakabsat, dito'y kapadasan tayo. Isu nga kas iti Israel, winawayaan ti Diyos isuda. Manipod iti ima, ti Ehipto, nga nangadipen kadakwada. Masapol nga mapalaya, mawayawayaan da, manipod ti pan nakaadipen. Kastamot kada tayo, ket agyaman tayo ket di. Akas Pilipino, uno kas Pilipinas nga nawayawayaan, iti ima,
dagiti tagigabo, nagtagabo kada tayo. Those who made us slaves. Wen kakabsat. Isu nga pintana tinamarso akas maysa anabiyag. Amang sipsipot asi semsem kadagiti paglibtawan ken pagbidutan ti tao. Tapno adda panggapwan na amang saplit kadakwada. Tapno mapunas daytoy di umiso a panangipapanti iti Dios. Babaen ti panangiparangarang na iti lubong. Ti awan patpatinggana nga ayat na. Dayta ti panggep nga inayan ni Jesus anak ipagtaeng iti tao. Suno kasano nga inmula ti kabuso, ti kabaliktad a kababalin ti Dios. Dayta mo ti makagapu. No pangem baud ti Dios ti bugbugtong anak na. Tapno iparangarang na kada tayo ti pudno agalad ti Dios. Ket babae ni ti dayta makita tayo nga nasubot tayo kadagiti basbasol tayo. Isu nga ti tao nagbasol san mo maungtan, san mo nga kondenarin. Nga mi parangarang mo ti pudno nga ayat mo ken kuan. Nga kayat mo nga isunaket saan nga madadael, saan nga mapukaw, sangitam no kasapulan sangitam. Ket makita tayo no kasano nga matunaw ti puso iti maysa nga tao nga natangken timmangken gapu iti baso. So nga kuna nakakabsat tapno mapunas daytoy di umiso a panangipapan iti Dios. Babaen ti panangiparangarang na iti lubong ti awan patinggana nga ayat na. Dayta ti panggep nga inayan ni Jesus anak ipagtaeng iti tao. So nga ti anak ti Dios imay manipud langit tapno iparangarang na ti Ama. Akas kuna ni Juan 1:18. Awan ti nakakita iti Dios uray kaano ti bugbugtong nga anak nga day ti saklot ti Ama isu tinang ipakaammo ken kuana. Kuna na pa iti Mateo 11:27. Ket awan met ti makaammo iti Ama no saan ati anak. Ken dayjay kayat anang pangipaltiingan to ti anak. Isu nga makita tayo ti agsaksi mismo di nakakita, nakapadas. Isu nga awan ti mabalin nga mangiparangarang iti Ama no dilay nga ti bugbugtong nga anak na. Ket awan ti makaiparangarang ken Kristo no dilang di nakaammo nga nananay iti biag ken kababalin wenno galad ni Kristo. Wen kakabsat nuapay nga daytoy tururayan na. Daytoy dakkel nga ayat ngented ti Dios ken ni Kristo nga isumutit ited na kada tayo. Isu nga dinagkid daw ti maysa kadagiti adalan ipakitam kada kami ti Ama. Ni Jesus insungbat na. Nabayag nga aldaw nga daak kada kayo ket dinak nailasin Felipe. Kakabsat ken gagayan. Daytoy ti realidad. Daytoy ti kababalin, daytoy ti kabaulan ti tao. Nga panakaawat. Isu nga kuna na uray pay mismo ni Felipe. Uray no nabayag na nga kadkadwa ni Kristo. Makita tayo kakabsat, hantayo kadi nga mo nga babaen ti bunga, mamamutay ti puon, wen kakabsat. Isu nga ti bunga ti mangpaneknek iti puon. Isu nga ni Kristo ti mangpaneknek ken ni Ama. Isu nga rod nga no nakita tayo ni Kristo, nakita tayo metten ti Ama. Isu nga kuna ti nakakita kaniya, nakita na ni Ama. Apay ako naen, ipakitam kada kami ti Ama. Wen kakabsat. Isu daytoy ti kinana iti Juan 14:8-9. Ket may katlo nga punto kakabsat. Ti pammaneknek ni Kristo. Mismo nga ni Kristo ti mangpaneknek. Saan lang nga dagiti pinarswa ken tinaypalti nga sao ti Dios. Nguna idisarsarita ni Jesus ti panggep a nakaibaunan na ditoy daga kinunana. Ti espiritu ti Apo adda kaniya. Ta pinulutan na kamangted kadagiti na imbaga damag, kadagiti na panglaw, imbaunak amang ipakaamu ti pamakalukat kadagiti nakayawan. Ken ti panakakita dagiti bulse. Tapnulok atak dagiti mapariga. So nga makita tayo kakabsat, iti panggep ti Dios ken Kristo. Nga idaytoy ket in parangarang na pammaneknek ni Kristo. No sino daytoy Ama nga nangibaon ken kuana. So nga ti aramid iso ti pakakitaan, pakay panayagan nga nuan niya iti naggapwang, nga niya iti galad mo. Wen kakabsat. So daytoy idi ti inaramid ni Kristo
na magpagna nagararamid iti na imbag ket inag-agasa na dagiti amin a pinarparigat ni Satanas. Adda idi dagiti purpurok nga awan apulos ti mangyeg nga asog ti masakit iti anyaman na balay. Tapay talimabas kadakwada ket inagasan na dagiti amin a masakit da. Isumot lagayam kakabsat nga iti trabaho iti maud-uding aldaw. Isu da iti makunkuna nga medical missionary work. Wen kakabsat tapay malapdan to iti trabaho dagiti ministro ngam ti trabaho a medical missionary work ket agtultuloy ken mangleppas daytoy. Daytoy ti trinabaho ni Kristo sakbay nga nailan sa isuna. So nga idinalpasan ti misyon na kakabsat ken gagayen. Daytoy tinay parangarang abiyag ni Kristo. Nga mangmaneknek no sino iti nangibaon ken kuana ditoy rabaw tinaga. Isu nga kunana ti inaaramid na ti namaneknek nga isu ti pinulutan ti Dios. Ti tunggal aramid ti panagbiag na iparangarang ti kinaimbag, kinamanagayat ken kinamanangaasi tati puso na rimuar asi kakarayo anapan kadagiti anak ti tao. Inkawes na ti kinatao tapno maigaw at na dagiti masapsapul ti tao. Dagiti kapanglawan ken kanungwan na tao saan daan nagbuteng ngem masideg ken kuana. Uray pay dagiti babasit no bing nawis da amnapan ken kuana. Inayat da ti nagkalkalay at kadagiti tumtuming na tapno mingminganda ti manag panunot arupa na a pinarayray ti ayat. So nga ni Jesus di na linapdan ti maysa a tao ti kinapudnuno diket kanayon ngem sawang na asi aayat. So nga makita tayo di kinapudno insawang na asi aayat. Uray pay no pudno daytoy hanmo nga isawang nga nakatadtadum akastadum ti kutsilyo wenno ti buneng. So nga inaramat na ti kadakkela na sirib ken naisipan ken naayat a panagimdeng iti panakidemden nana kadagiti tattao. Uray kaanuman sana nagkuspag sana nagisaw-ang iti nadagsen na sao no di masapul saan nang empay ti di masapul nga ut-ut iti maysa ama nagrik na akararwa saan na binabalaw ti kinakapoy ti tao. Insawang na ti pudno ngem kanayon ngem buyog na ti ayat. Ulitek man day ti nga punto insawang na ti pudno ngem kanayon ngem buyog na ti ayat. Binabalaw na ti kinamanagin si singpet ken kinaawan pamati ken kinadakes ngem bimuyog ti ladingit iti timek na idi baliksen na dagiti pamabalaw na. So nga saan nga nagkedked nga nang babalaw no diket adda dayjay spiritu dayjay asi ken ayat ken kuana. Sa balit tingi panagbabalaw nga men iti tao unget wenno pungto wenno gura wen kakabsat. So nga sinangsangitan na ti Jerusalem syudad nga inayayat na adi imawat ken kuana adalan ken ti pudno ken ti biag. Saan da nga inawat ti mangisalakan ngem tinakunaynay na ida anapnuan asi. Yesu nga ti panagbiag na linipatan na ti bagina. Ngem sinalikaguman nagpanunot iti pagimbagan dagiti sabsabali. So self-denial nga talaga ti biag ni Kristo. Ket kastamet kuma dagiti amin na pasurot na. So nga tunggal kararwa napateg kadagiti matana. Idinto nga intugtugot na tinadyusan a kinatakneng na nupay kasta. Nagruknoy a binuyugan tinaasyan a panaggirgir panangigirgir iti tunggal kamkameng ti kaman ti Dios. So nga kadagiti amin na tao nakita na dagiti nag-akararwa pinanggep na nga umay isalakan. Isu nga ti purpose panggep kuma iti tunggal maysa agbalin nga misyonero nga mangisalakan kadagiti tattao. Ket iti may kapat daytoy ti kababalin ti Dios. So nga ti ayat daytoy ti kababalin ti Dios. Kasta ti kababalin ni Kristo. Tas na iparangarang iti panagbiag na. Isu nga no nakita tayon ti biag ni Kristo daytan ti galad ti Dios. Wen kakabsat daytoy ti kababalin ti Dios. Panggep ti puso ti Ama adagiti ay ayos ti nadyusan nga ayat anay parangarang ken Kristo agduyos da kuma amay pan kadagiti anak ti tao. Isu nga datayo met ngem mawat ken Kristo pagrebengan tayo nga waragawag met ibingay iburay daytoy nga ayat ti Dios kadakwada. So nga ni Jesus sa manangaasi ang mangisalakan
Isot, Dios ana iparang itilasag. Ken tapno subbuten na tayo ni Jesus, nagbiag, nagsagaba, ken natay isuna. So nga nagbali na tao tila dingit, tapno maararamid tayo, an mairanod iti agnanayon arago. Ti Dios pinalubusan na ti ayaten na nga anak no iti parabor ken pudno nga imay ang naggapo iti may salubong, adi mabalin a saritaen, iti dayagna ti may salubong arinugitan ken minulitan iti baso, ken pinasipmet ti aniniwan ni patay ken tilunod. Isu nga pinalubusan na pumanaw ti sidong ti ayat na, iti panagdayaw ken kuana dagiti anghel tapno agsagaba, iti bain, abi, panakaipababa, gura, ken patay. Kitahin tayo kakabsat, iti kapadasan ni Kristo. Nga sinagaba na, alang-alang kada tayo. So nga ti dusa, ti pakaipkapyaan tayo na ipatay ken kuana. Ket gapu kadagiti saplit na, maagasan tayo. So nga makita tayo kakabsat, daytoy nga dakkel nga ayat ti Dios kada tayo. Ket kitaen, idi adday jelet ang ije Getsemane ken ije cross. Kitain tayo. Ket tiawan mulit ng anak ti Dios, inawit na ti dagsen ti baso. Dayjay nga adday ti Dios ti idikwa, narikna na, iti kararuana ti nakabutbuteng a panakaisina ti tao, iti Dios, gapu iti baso. So nga basol, iti pakaisinaan tayo ti Dios. Ket pakapukawan tayo. So nga daytoy tinangpilit kadagiti bibigna nga imkis as ipapait. Diyos ko, apay abinaybay anak. So nga makita tayo ti aramiden ti basol po, mangyadayo iti Dios. So nga di akwan na ti basol ti lubong, tintero nga lubong, nayyadayo isuna iti ama. Gapu kada tayo. So nga day di dagsen ti basol, ti panakarikna na tinalaos unay abantot na, ti panakaisina na ti kararwa iti Dios. Dahito tinangburak iti puso ti anak ti Dios. May kalima punto. Ayaten na tayo ti ama. No kasano nga ti Dios ket ayat, dahito ket isu mismo ti mga ayat kada tayo babaen ken Kristo. Ngem ti dakkel a sakripisyo sa nanaramid tapno mapataod ti uneg ti puso ti ama. Ti maysa nga ayat ngagpay ti tao ket saan met a panggunod ti ayat na amang isalakan saan. Kasta unay ti panagayat ti Dios ito'y lubong. Ngay mismo inted na ti anak na abugbugtong. Akas ko na ti Juan 3:16. So nga ti ama ayaten na tayo. Sa nagapu iti dayjay dakkel a manubot. No diket insagana na ti manubot. Agsipud ta ay ayaten na tayo. So nga ni Kristo isot inaramat ti ama. Tapno may parukpok na ti awan patinggana nga ayat na iti maysa anat nag-alubong. So nga ti Dios adda idi ken Kristo. Akas ko na ni Apostol Pablo iti 2 Corinto 5:19. Apakikapyaen na to'y lubong ken kuanamet laeng. So nga makita tayo kakabsat. Uray pa'y no kastoy tinaging bunga iti basol. Ngam makita tayo ti dakkel nga iti Dios nga nangisagana iti plano ti panakay pasubli tayo ken kuana. So nga ti Dios nakipagsagabay tinak na ket idi pinagtuok na iti Getsemane. Idi papatay na di papatay na di Kalbaryo. Ti puso ti awan patinggana nga ayat. Binayadan na. Tingina ti pannakasubbot tayo. Tingina ti pannakasubbot tayo. Anya ti gatad na kakabsat, nangina unay ti gatad na. Dahil ti kat biyag ti anak ti Diyos. Wen kakabsat. May ka na mapunto. Addat pannakaayat ni Kristo. Addat pannakaayat ni Kristo. So nga, no tayo kakabsat, kat ay-ayatan tayo ni Kristo, adadapay nga ay-ayatan na ti anak na. Ken kastamit kada tayo. So nga no adda ayat tayo, dumagdagdag laiti kakabsat. Isa ko na ti Juan 10:17, ni Jesus kinunana, gapoy ti daytoy ayaten nak ni ama. Taited ko ti biyag ko, tapno awatek tumanen. Isa nga no masursuro tayo daytoy nga ayat ni Kristo, kadagiti pada tayo nga tawag gayam ken kakabsat. Adadda nga daytoy nga ayat madagdagdagan, manaynay nayunan daytoy kada tayo. Babaen iti panangited iti ama kada tayo. So nga kayat na sa wen ni ama kasta unay iti panagayat na kada tayo. Nga addamanen iti panagayat na kanyak gaput panangted ko ti biyag ko a panang subbot kada tayo.
So nga ti the greatest love of all, di panangitid tayo, ti biyag tayo, ti pada tayo nga tao. So nga ti panagbalin ko as suno ken talged yu, babayan ti panangitulok ko iti biyag ko, apagbayad ko iti utang yu, ken salsalungasing yu, dimegdeg ti dungo ni Ama kaniyak. Agsipud ta babaen ti sakrifisyo ti Dios mabalin na, tagparang analinteg, ket nupay kasta, isot mang palinteg, iti dayjay amamati ken Jesus. Isu nga, the more you love, the more you love. Talaga nga, man anay pay, day tanga aya. Isu nga may kapito punto nila ang Kristo, isu ti makaisalakan. Tapay, isu ti nangi parangarang, day tanga aya. Awan ti sabali, amakay parangarang, no dilaing isun. Isu nga awan no dilaing ti anak, ti nakaaramid, ti panakasubbot tayo. Taday jay laing nagyan iti saklot, wenno barukong ti Ama, ti makabalin amang ibunannag kenkwan. Dayjay laing nakaammo ti kangato ken kauneg ti ayat ti Dios, ti makabalin amang iparangarang kenkwana. Isumot lagayam kakabsat. No apay nga mapadpadasan tayo, dagiti adu a panagrigat. Adu a kapadasan nga saan nga napintas, uno makay ayo ti imatang tayo. Takayat ti Dios nga may parangarang kada tayo, nga kastoy ti napadasan ni Kristo. Nga mangiparangarang no kasano ti dakkel a panagayat na kada tayo. Damor nga panagrigat ti panagbiag, dijay tayo kumanga mabigbig, ti dakkel met nga ayat ti Dios kada tayo. Nga nangiaon kada tayo. Iti dayti akasasaan, gapu iti basol. So nga awan ti ka nakurkurang ngem ti di matukod a sakrifisyo nga inaramid ni Kristo. Ngagpay ti natnag a tao, ti makabalin a mangisawang iti ayat ti Ama, iti napukaw asang katawan. Isumit lagayam kakabsat, daduma, dagiti naganak, lalo ka dagiti a panawen. Madip-depress tayo, kadagiti anak tayo. Apay, sabali ti anak idi, anak kitatan, maka-stress kadagiti naganakan kadi. Nga dayto iti mangpakapoy, mangpukaw tinamnama, kada tayo nga naganak. Ngam makita tayo. No kasano iti panangiaon na kada tayo. Niya po Dios babayan ken Kristo. Isu nga dayto nga ayat ti Dios. Mabalbaliwan tayo nga naganak. Ket iti dayjay nga punto, mabalbaliwan met dagiti anak tayo. Saan tayo nga kayat nga mabalbaliwan dagiti anak tayo? No di kat kayat tayo nga mabalbaliwan dagiti bagbagi tayo. Tapno mabalbaliwan dagiti anak tayo. Amen? So nga kastauna iti panagayat ti Dios. Ito'y lubong nga inted na ti anak na. Abugbugtong inted na la saan laing tapno makipagbiag ka dagiti tattao. Tapno awiten na dagiti basbasol da. Ken tapno matay akas patli da. No di ket isot inted na ngagpay itinatnag asang katawan. Ni Kristo innaig na ti bagina. Kadagiti asikaswen ken masapsapul iti sangatawan. Dayjay ang nakipagmaymay sa iti Dios. Ensing galut na ti bagina kadagiti anak ti tao. Ama aramat ti paraot ti ayat. Nga isot nga uray kaanuman din tumaukas. Isu nga ni Jesus ang ngagbain amang nagan kakabsat kadakwada. Isu nga makita tayo kakabsat. Iti kabsat uno gayem makita tayo nga amin ket mabalin tayo nga aramiden. Awan ti palimad nga saan mo nga ibaga. Wen kakabsat. Kastati inaramid ni Kristo kada tayo. Nagserbi, nagpaadipen. Ket inaramid na tayo pa'y nga gagayim na. Ken kabsat na. In spite, uray pa'y no da tayo. Ket inlaksid tayo. Ti Diyos. Ken mismo ti bugbugtong anak na. Binaybayan tayo dagitoy. Ngum makita tayo. No kasano ti inaramid da. Alang-alang kada tayo. Isunga ko na saan nga agbain amang nagan. Kabsat kada tayo. So nga ti patli tayo, ti mangibabaet kada tayo, ti kabsat tayo, ti nangikuyog iti sukog ti kinatao tayo, iti sango ti trono ti Ama. Ket kadagiti awan patinggana panawen, makikalaysa kadagiti tao, asinubot na. Dayta isu ti anak ti tao. Anak ti Dios, anak ti tao. Tapno masubot tayo. Nga natnag iti basol tapno may subli tayo nga maaddaan iti galad
akas itigalad ti Dios ken kastamet ken kuana. Ket naaramid amin daytoy tapno maaon kuma ti tao manipud iti kinadakes ken kinalaad ti baso. Tapno mayan ninaw kuma ti ayat ti Dios ken makiranod iti rag-o ti kinasanto. May kawalo a punto tingina ti panakasubbot tayo. Ngina ti gatad ti panakasubbot. Panakatubos. Yan manipud iti panakaisalda tayo. So nga tingina tinaibayad iti panakasubbot tayo. Ti awan inggana sakripisyo ti ama tayo anay langitan iti panangted na ti anak na tapno matay gapu kada tayo. Iso kuma ti pakabuklan na kada tayo tinangato apam pamanunutan iti pakapagbalinan tayo gapu ken Kristo. So nga makita tayo adda di panakabalbalin. Panakatukod, panakaabot iti kayat ti Dios nga maabot tayo. Idi nakita napaltiingan nga apostol Juan iti kangato kauneg ken kaababa ti ayat ti ama iti mapukpukaw a tao napno iti panagdayaw ken panagraem. Ket idinto ta dinakasarak iti tumutop a sao a panangisawang na iti kinadakkel ken kinasamit toy nga ayat. Inangay na ti lubong tapno kitain na. Akas kunana iti umuna Juan 3:1. Kitain niyo no nya akita ti ayat tinsagot kada tayo ti ama. Tapno managantay ti anak ti Dios. Kakabsat ken gagayem anyan nga dayaw pribilehiyo ngented kada tayo ti Dios. Ngagbalin tayo nga anak na. No kasano ti panangisagot na iti maymaysaw no bugbugtong nga anak na. Nga nangiparangarangan na ti ayat na kada tayo. Ket dayti kuma ti putputan tayo. Ket isubli tayo met iti dayta nga ayat no kasano nga inayat na tayo. So nga anyaket din daytoy apan nakaipateg ti tao. Gapu iti salungasing dagiti anak ti tao agbalinda nga iturayan ti kabusor nga ni Satanas. Babaen ti pamati ti sakrifisyo ni Kristo amang ikaro ti basol da dagiti anak ni Adan magunod da ti may bilang nga anak ti Dios. So nga adda namnama iti tunggal maysa kada tayo. Anyaman ti kasasaad tayo. Anyaman ti kababalin tayo. Anyaman ti kinatao tayo. Adda namnama babaen ken Kristo. Isu nga babaen ti panangala na iti kita ti tao ni Kristo impangato na ti tao. Innala na tayo tapno maipangato tayo. Dagiti natnaga tao maikabila ti saad. Agapo iti panakikadwada ken Kristo mabalinda amay kari nga agpaiso amanagan anak ti Dios. Ket iti maudi a punto ti kasta nga ayat awan kapadpada na. Nilaing Kristo ti makay parangarang iti dayta nga ayat. Isungarod nga no kasano nga nagdepende ni Kristo kenyama kastamet kada tayo agdepende tayo ken ni Kristo. Tapno dayjay nga ayat ti Dios nga nay parangarang ken Kristo may parangarang met kada tayo. Kunana anak ti nailangitan nga ari napateg akari banag asapulen na ti kaungan a panagot utom. Tiawan kapadpada na nga ayat ti Dios amay pay ti lubong adi nagayak ken kuana. Toy a panunot addapan nakabalin na amang parukma ti kararwa. Ket kayawan na tinaken iti pagayatan ti Dios. Isu nga tunggal umad adda ti panangadal tayo ti kababalin ti Dios iti lawag ti krus. Umad adda ti panakakita tayo ti kinaasi, kinalukneng, ken kinamanag pakawan, anay laok iti kinalinteg ken kinahustisya. Ket adagdamet amalat madlaw tay dagiti di mabilbilang apang maneknek ti maysa nga ayat nga awan patinggana. Ken maysa anadungwa kaasi nga witen na iti ayat ti maysa nga ina iti naiwawa nga anak na. Ulitek man dayti kakabsat. Ti tunggal umadadda a panangadal tayo ti kababalin ti Dios. Iti lawag ti cross. Umadadda ti panakakita tayo ti kinaasi, kinalukneng, ken kinamanagpakawan anay ilauk
iti kinalinteg ken kinahustisya. Ket ataddamet amadlaw tay dagiti di mabilbilang nga pamaneknek ti maysa nga ayat nga awan patinggana. Ken maysa ang nadungwa kaasi nga awiten na ti ayat ti maysa nga ina iti naiwawa nga anak na. So nga makita tayo dagiti in na. Uri kasano ti kina sukir iti maysa nga anak. Abungan na latada iti nga anak na. San kadi kakabsat? Dayta ti dakkel nga ayat ti ina. Mas kay kayat pa iti ina nga mamatay kaysa dayjay anak na. Isakripisyo na ti biyag ti ina alang-alang iti anak na. Isu nga makita tayo dayto nga ayat ngayon kabil ti Dios iti puso ti maysa nga ina. Kumusta tayo mat? Gada tayo nga amma kakabsat. Isu nga ti panagtuok ti anak na ijay cross ti Dios Ama nakipagsagabamet agapo iti panakasubot tayo. Isu nga kunana ni Juan kakabsat. Iti una nga Juan 4:7 ay ayatek agiin nayat kayo. Tati ayat ket ti Dios. Ket amin nga agay ayat ket naipasngay iti Dios. Ken amuna ti Dios. So nga nadayat kada tayo ti ayat ti Dios. Kunana naipasngay. You are born of God. And we know Himself. We know God. Taamin na naipasngay ti Dios kunana pay ket mapagbaligyan da ti lubong. So nga makita tayo kakabsat. No da tayo ket we are born of God. Naipasngay tayo iti Dios. Ket ti lubong awan kada tayon ti kaisisem na wen kakabsat. Ken daytoy ti baligi amang parmek ti lubong ti pammati tayo. Wen kakabsat ket kunana pay ti 3:9 ti una nga Juan, siya sino man ang naipasngay ti Dios ket saan nga agbasol. Take note, dagiti nayanak iti Dios. Saan na nakayat tagsalungasing iti sao wenno bilin ti Dios. Gapu tagtalina ed ken kuana ti bukel wenno ti sao ti Dios. Saan isuna ang makapagtultuloy nga agbasol wenno agsalungasing. Gapu ta na ipasngay isuna iti Dios. Ket kunana pay ti umuna nga Juan 5:18 ammo tayo asya sino man ang naipasngay ti Dios. Ket saan nga agbasol ngem isuna naipasngay ti Dios ket iliklik isuna ti Dios manipud iti kinadakes. Ket saan isuna amadangran ti diablo. So nga makita tayo ti assurance iti kari ti Dios babaen kadagiti sasauna. Putputan tayo dagitoy kakabsat. Ket kunana pay ni Pablo iti Colosas 3:16 agnaed kumakada kayo ti sao ni Kristo. Si aan anay. Ket maudi kunana kakabsat ti Colosas 1:27 daytoy ket para kadagiti kayat ti Dios pangipakaamuan iti kinabaknang iti dayag daytoy apalimed a kinapudno kadagiti hentil. Dayta ket ti kaadda ni Kristo kada tayo. Kunana ti basakbayan adayag. Isu nga nadda ni Kristo, nadda ti sao, nadda ti ayat ti Dios kada tayo. Adanamnama tayo. Iti dayag wenno kababalin no gloria iti Dios iti panagsublina. Wen kakabsat sapay kuma iti daytoy nga adal iti panakaananay taday ti urayan ti Dios Ama ken ti anak ti Dios. Dayti urayan na nga makita iti iglesia na akas di aldaw ti Pentecostes. Ket di nakitan daytoy di aldaw ti Pentecostes in bukbuk ti Dios ti Espiritu ni Kristo kadakwada. Ket isumit isunton ti panangibukbuk ti Dios metlaeng iti Espiritu ni Kristo kada tayo nga iglesia nga agururay ken Kristo. Tapno makipagtaeng tayo ken kuana may subli tayo ken kuana. Ket makipagtaeng tayo ken kuana ti agnanayon. So nga bendisyonan niya po Dios ti tunggal maysa kada tayo daytoy tinanaya pannakamuli tayat ti Dios kada tayo nga tattao na. Napo Dios ti may daydayaw subli tayo ti panagyaman ken kuana. Agtamed tayo ti panagkararag. Madaydayaw nga umami ken Dios mi nga nailangitan. Isublimi ami nga dayaw. Panagyaman o Dios. Gloria. Pakaitan-ukan itinagan mo. Gapu daytoy dakkel nga ayat mo ngin parangarang mo kada kami. Wenno Dios agyaman kami tented mo ni Kristo nga subbot kadagiti basbasol mi. Wenno Dios bigbigan mi ti sakrifisyo na. Nga daytoy ket mangiparangarang iti ayat yo kada kami. Ayat na kada kami.
Kitagyaman kami, tasan na kami akinundenar. Nudi ket Apo, imay na kami inaon, manipod iti dayto nga bunga, iti basol. Iti nakay-ay-ay, akasasaad, ti lubong ita. Ket sapay kumangarod, tatintero nga lubong, nga iso ti kaadami dito'y ama, nga nganin, lepasem ti pawayway na. Ket may parangarang ka din o Diyos, kadagiti anak mo, dayto'y nga ayat, itintero nga lubong. Ket malpasen ti trabaho ti Ebanghelyo, umaya ni Kristo ang mangala, kada kamin o Diyos. Sungagyaman kami o Diyos, dayto'y nga dakkel nga ayat mo. Sublime ti panagyaman daya kada kayo Diyos. Patuloy bendisyonan, dagiti agdengdengeg ka nagbuybuyay ti dayto'y nga programa. Dayto'y Apo nga aramatan nga estasyon, bendisyonan Apo. Kasyam Apo ida, ket sapay kumao Diyos. Ta san mo nga baybayan, iti tunggal may sa kada kami o Diyos. Agraman Apo dagiti adipen mo, nagsaksakripisyo alang-alang Apo, iti daytoy nga kinapudno, ti Ebanghelyo ti panakaisalakan, kadagiti karkararwa. Sublimi amanen Apo, tiyaman ken dayo kada kayo, gapu iti napateganagan, iti bugbugtungan akyo nga iso ti Apo, ken mangisalakan ken tabsat ken gayem nga Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless all po, and see you next Sunday again. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y program